Hurian itu hatta, pertoding ni parmingguon minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan dia kana moding di HKBP Serpong, Minggu 21 November 2020 sada. Topik minggu ima, ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Adorang sotapuka parminggota, jumolo mahita martangiang nahohom di rohatabi. Saluhut parhalado HKBP Serpong pasahaton, selamat hari Minggu ujung tahun parhuriaon, tuhamu amanami inanami naposo bulung nama dohoti parmingguon sadarion, di bagas joro nang di bagas nabi. Selamat hari Minggu ujung tahun parhuriaon mani hamu parhalado nami, nama kubasi parmingguon sadarion. Huria nahinahulongan itu hatta sadarion, bongot mahita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos parningotan dia kanong modding. Asini roha dohot dengan basan itu hatta do, nama ngaramoti huriana mardalan disadok partikian. Sian ari tu ari sahat tu sadarion. Ibana do nama ngodihon huriana. Puji hami maho ale Tuhan nami, para siroha jala pardenggan basa. Saya ajari jala paruhai mahami, mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan roha nabi sukhami. Atong beta mahita mamuji pasangapon Tuhani di acara parmingguon sadarion. Tapahibul marohatta madohoti parmingguonon, marhite topik minggu, ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Ale Tuhan Jehovah debata amanami, sahat tuhoma pamujion nami di hari Minggu sadarion, marsangkat maho, marhite parmingguon nami. Pahibul jala pasada maroha nang pikiran nami, laho pasangapon ho. Mare de mahita sian buku de nomor 440, ayat sadaro di 2, saya puji ma Tuhatta.
hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhutido, saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alai na hotdo hata ni Tuhani, rodi saleleng ni lelengna. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok pumatuho tupal hanguluan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akkana mate dohot akkana mangolu. Hodo na punahami, manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dang tertiup hamatean manang tanomani behami, ay hodo Tuhan nami naung humokop hami, jalaho napunahami. Roh hami nuaing tuho mangido, sahat tuho matod dinami dohot daging nami, asa diho hami manang na mangolu manang na matepe, say tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokok mi, asa sahat hami tu hangoluan na sorasuda. Amen. Mari dehita sian buku de nomor 530 ayat sada dohot tolu, say hutagam do tuhaku. Tatangi honma patik ni debata di minggu ujung tahun parhuriaun sadarion, imana tersurat di konfesi HKBP 1950 sada biddu 10. Parningotan ni namodding. Taha porsiai jala taha tidak kodo, apedo tujolma mate sahali dungi uhumi. Tersurat di Hebersia ayat 27. Nama radian nama ibana sian ulaonna, pangukapon 14 ayat 10 tolu. Jala Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngulu dohot namate. Asa ia tabae peparningotan yakka namodding, namar ningot ajal tasadiri dohita disi,
dohot pahoton rohatta doi dingolu paruk kilonon. Pangukapon 7 ayat sia rodi 10 pitu. Marhite podaon taalo jalata tulak do poda hasi pelebeguon nama dok. Adong do pardomuan ni tod dininong mate dohot jolma na mangolu. Songoni poda nama dok. Laos tinggal di tanomani do tod dinina matei. Laos songoni taalo jalata tulak do poda ni rom katolik nama modahon. Api pangurason, ari parpita-pitaan, naikon boluson mangurasi to dininong mate, asa tuhanguluan. Jalana boy patupahon misa dina mate, dohot na manangyakon nang matei, asa humatop maluas yan api pangurasan. Lausongoni na martangyang tutod dinina badia nang mate, dohot na makirim taripar hagogon, dohot habadiaon nyak kanong mate, tanoman na, ulaon na, barang-barang na, holi-holi na, parmona-monaan relikwi, imasahat na. Atong mangidogogo mahitas yan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, maulahon na humbar tupatikmi. Amin. Maredehitas yan bukid di nomor 174 ayat 1 dohot 3. Tatopo tima dosat tanagodangi tuado panni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom mano poti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu jaladanga dong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manipil sian akadalanmu. Masay godang do pangalausion nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosson tuhita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida anak akka anakna, asini rohani Jahoba diakka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Mare dehita sian buku de nomor 750 sia ayat sada dohot opat. Tatangihon maha tani debata ima turpuk epistel di minggu sadarion. Ima na tersurat di buku pangukapon sada ayat 4 rodi walu. Au surat ni si Yohanes madapoton na pitu huria di Asia. Asini rohama dihamu do dame sian ibana na mangului. Nang manguluhian jalan nang ro nang sian na pitu todi na diadopan ni abang sana. Nang sian Yesus Kristus, sitidangi haposami, na parjolo tubuh sian akanong mate, si gonggong akaraja ni tanoon, ibana domarkah holongi kita, jala dipalua kita sian dosata, marhite-hite mudana. Dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana mahasangapon tot agogoon ro di saliling lelingna. Amin. Idama na Roma ibana di bagasan obun, idaon ni nasamata do ibana, nang akanang manulang ibana, gabe manganggu hibe masa luhut bangso ni tanokon, ida ibana. Ima tutu. Amin. Audo bonana jala ujungna ninna tuhat debata. Debata nuaing, debata naung adong kian nanang roi sigonggom sahlutna. Ido saatna. Martua do akan tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Mare dehita sian buku de nomor 220 sia ayat sada rodi 2. Doa
tahatidak kon maha porsiaw tai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na matetartajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban waturu dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Tapai huti hutma, titing dohot tangyang pangodianon. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro, dohot napatupaho parmingguon di bagas ta ganuk marsada-sada. Lau suhutma Pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun hari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun parsarepeo di minggon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Tikting Minggu 21 November 2021. Naparjolo. Guarni mingguta sadarion, ima minggu ujung tahun parhuriaon. Minggu sadarion, ima minggu parpudi di almanak ni tahun parhuriaota. Di minggu tahun, uhut parningotan di akanong moding. Jahau ma guar-guar ni ruas ni huriata namoding sataon parhuriaon sia tanggal 22 November 2020 sahat tu tanggal 21 November 2021 di huriata. Topik minggu ima ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Napa duahon dakdana na tubuh. Na di hari Selasa 20 September 2021 di basa-basa Tuhatta do sadada dana boru di keluarga Lamondo Ropasanto Nababan Inang Melinesa Intan Artahelia Sitopul. Alamat Perumahan Duta Bintaro Blok A2 nomor 110 Sianwik Galilea. Hipasdo danaki suang-songan inang natorasna. Napatuluhon ruas nataba. Mamuka hari Minggu sadario 21 November 2021 di Jalo Huriata do gabe ruas ni Huriata Naparjolo keluarga Roy Erwin Simare-mare Inang Juanita Manalu do sahalak yanakon nasida nomor register sada 020 Pida sian gereja HKBP Resort Marihat Distrik 5 Sumatera Utara. Alamat Pako Alam Serpong Utara masuk Wik Ebenezer. Napaduahon keluarga Johannes Wahyu Sahala Manurung Inang Meilina Tiurlan Lubaturuan. Dohot sahalak yanakon nasida nomor register sada 020 sia. Pida sian gereja HKBP Letare Resort Palangkaraya. Alamat Laverda Serpong Pak masuk Wik Yerusalem. Napatuluhon keluarga Nyonya Neti Herawati Hutajulu Boru Pangaribuan dohot opat halak yanakon nasida nomor register sada 030 Pida sian gereja HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Alamat The Eminent Cluster Vivkasia Blok H5 nomor 20 Pagedangan masuk Wiksion. Anggiatma gabe ruas namangulu parto dion nasida di Huriata. Napaopaton pesan Manang Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten.
Sinode HKBP Distrik 21 Banten nunga merdala dohot denggan nadi patupa di hari Jumat 10 November 2021 di HKBP Tangerang Kota. Sinode Distrik di patomu-tomu marhite tema ahudo mamilit hamu jala hupadiri hamu asalaho marparbue jala asamian parbue munai sia Yohanes 5 ayat 10. Borhat do Padeta Reso dohot 2 halak utusan distrik sian HKBP Reso Serpong madohoti sinodei jala tajahama songotona ni sinode distrik dititing naung disagihot tuhita ganub. Palimahon pelea dohot hamoleteon. Dihita saluhutna ruas ni HKBP Serpong tamado hita madok mauleate tutuhata ala asini rohana dohot pangaramotionna naung usaha tuhitak keluarga, huria, masyarakat dohok bangsota sahat tu sadarion. Tarlumobi alani pandemi kopi 10 sia. Domu tu si tanpa sahak ma pelian minggu, pelian bulan, hamolateo dohok pelian nasing. Boi ma tanpa sahak tu huria marhite kiuris, manang transfer tu rekening huria nomor 2, sada pitu opat tolu 5 sada, di Bank BII Manang Maybank, cabang Alam Sutra Serpong, atas nama Huria Kristen Batak Protestan. Pilihan bulanan dohok presentase naung sahat marhite ruas ni HKBP Serpong, boi mata ida ditikting naung disagihon tuhita ganub. Nomor 6, Barita Natal. Nunga ditotopo panitia Natal, sude aka partikian namar domu tu aka ulau ditiki Advent, Natal dohot tau baru, dohot aka parkor napasaha pujian. Boi mata jaha panorangyon nagumajang ditikting naung disagihot tuhita di WA Group Wiktabe. Papituhon parmingguon di Bagas Joro. Rapot parhalado HKBP Serpong nunga manotopon laho patupaho parmingguon di Bagas Joro mamuka mai Minggu 10 September 2021. Dungi rapor parhalado HKBP Serpong di hari Selasa 2 November 2021 nunga manotopon mamuka di hari Minggu 12 November 2021 parmingguon pukul 10 WIB gabe pukul 10 tolu WIB parmingguon pukul 8 WIB Marhata Indonesia pukul 10 tolu WIB Marhata Batak. Boi mata jaha panaorangion nagumajang ditikting naung disagihot tuhita di WA Wiktabe. Napawaluhon pangojak konon ni padita fungsional di HKBP Serpong. Di hari Minggu 20 November 2021 pukul 10.30 WIB patupaon di Huriatta do pangojak konon Yamang Pendeta Kalpin Yosep Opus Sunggu gabe padita fungsional di HKBP Serpong. Niluhon ni amang preses, tatang yakoma asa denggan mardalan acara pangojak kononi. Napasiahon ujian par guru malua reguler. Ujian tu akayana kota par guru malua patupaon ni Huriatama di hari Minggu 21 November 2021 pukul 10.05 saat pukul 10 WIB. Maringana di gereja HKBP Serpong. Ditiki ujianon, laos di bawah bema, papunguhon, rekapan absensi, pekerjaan rumah, buku khotbah, dohot tugas-tugas na asing sia guruna. Pinangido ma tu sudep par guru malua asa mangarade diri, jalan atoras, masosoy yanakot tabe. Napasapuluhon, papungu polean tu haporluan ni Advent, Natal dohot tau baru. Di parminggon hari Minggu 20 November 2021, 5 Desember 2021, doh 12 Desember 2021, patupaon ni Huriatta do papungu pelean tupak tuha porluan ni pakobasion Advent, Natal doh tau baru. Tatangnya koma asa denggam mardala sude pakobasioni hobar tu laoni. Pasapuluh sadahon partangyangat tutup tahun naposo bulung. Patupaon ni seksi naposo bulung do partangyangon tutup tahun di hari Sabtu 27 November 2021
pukul 10.07 sahatu pukul 10 siawib. Maringana di gereja HKBP Serpong. Tema, jangan tawar hati, sia 2 Korintus 5 ayat 1-15. Parjamita ima amang pendeta Hotma Pasaribu. Partang yang anon mengikuton protokol kesehatan. Tabuama di bagas setang yang ta asa denggam merdalan tahu hasangapot di guarni tuhata. Pinangido matu sudena poso bulung ni huriata asaria romat dohotisa di bagasal las niroha. Napa 10 dahon donor darah rap dohot PMI Tangerang Selatan. Seksi Kesehatan HKBP Serpong rap dohot PMI Tangerang Selatan naing patupahon ulau donor darah di hari Minggu 20 November 2021 dibuka mulai pukul 10 WIB. Ulauno di patupa songos sada rangkaian ni ulaun seksi sosial ni Natal. Di hamu ruas ni huria naing parsido di ulauni boima di pabotohon marhite inang Dr. Riris Tarihoran WA 08 sadatolu 800 tolu 57 sada. Toktongma di Jamoton Haipason marhite na toktong mangulahon protokol kesehatan naung di totopod di huriata. 10 tolu pangebation ni seksi sekolah minggu HKBP Serpong. Laho mengajari anak kota sekolah minggu maka holongi jolma dohot natinopan ni debata. Di patupa seksi sekolah minggu do pakobasion marhite pangebation di bagas holong tu piga-piga panti asuhan dohot penampungan pahanan na terlantar. Di pahobar do ulaunon di nama nomu-nomu ari Natal. Tema holong nirohani Kristus napahicaton parhaha maranggion. Siasada Petrus sada ayat 22. Tatoto jala tapar rohahom majolo video teaser taringot tu ulaunon. Beras sudah, gula juga sudah, minyak makan sudah, komplit deh. Horas, Amang, Inang, dan teman-teman sekolah minggu, Papa mau antar Lehon ke gereja memberikan sembako ini untuk program kunjungan kasih sekolah minggu. Lehon, minyak goreng sama beras ya. Terus ini gula. Yang ininya beras. Teman-teman yang lain sudah diantar papa dan mamanya juga ke gereja untuk memberikan sembako sebagai persembahan kasihnya loh. Ayo udah bisa nulis? Nathan ya, oh Nathan. Hari ini sampai jam 1 siang adalah batas terakhir pengumpulan sembako di gereja. Ayo teman-teman ajak papa atau mama untuk memberikan persembahan kasih untuk kita. Semoga kebutuhan sembako untuk berbagi kasih tercukupi ya. Katanya, Papa dan Mama juga sudah transfer uang untuk acara kunjungan kasih. Senang deh berbagi dengan teman-teman yang lemah tubuh di Yayasan Sayap Ibu. 2. Opung-opung pensiunan Diakones di Siborong-Borong. 3. Teman-teman TK di Siborong-Borong dan Simanung Kalit. Dan 4. Penampungan hewan terlantar di Gunung Sindur. Amang dan Inang, uang tunai dapat ditransfer ke rekening bendahara Seksi Sekolah Minggu HKBP Serpong ya. Kita tunggu sampai tanggal 1 Desember 2021. Unang lupa dah Amang dohot Inang. Yesus, sahabat anak-anak, selalu memberikan teladan tentang mengasihi. Di kitab Yohanes 13 ayat 34 sampai 36 ada tertulis, Aku memberikan perintah baru pada kamu, yaitu
supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti aku telah mengasihi kamu. Demikian pula, kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian, semua orang akan tahu Bahwa kamu adalah murid-muridku. Yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Mari kita semua menjadi murid-murid Yesus dengan saling mengasihi. Mulia teh Amang, mulia teh Inang, mulia teh Jangan Sekolah Minggu, Horas. Boy mata jaha di laporan parhepengon naung disagiho tuhita marhite wea grup di kanupuik. Tapasada marohata martangyang mahita. Ale debata ama anak dohoto di porbadia. Puji-pujian dohot mauliatema di pasa rohanami tuho. Ala asi dohot kolong ni rohamdo na mangaramoti tod dinang pamatang nami di bagasan nasa tahun parhuriaonon. Patardo hadiriomu marhite-hite akan natinopami, dohot akan namasa di ngolunami. Di leokodo di hami akka pasu-pasum, marhite-hite hai pason di pamatang. Marhite-hite keluarga, nang diaka ulaun nami namarragami. Saya diajari hodo hami madalani ngolunami, asalam khobar tulomoni roham. Molope sepata di loaso hamaolom manang arsak masa di ngolunami. Dalam mudoi laho mengajari dohot paingotok kami asalam huok kami saguru dihodo sude ngolunami nunga didongani ho kami sahatu ujung tahun parhuriaonon laho marsaur dohot ho marhite ibadah tatap muka terbatas dohot ibadah live streaming laho pasahaton hamuleteon ni rohanami marhite-hite edde puji-pujian tangiang dohot pelian nami. Laos di ibadah minggu ujung tahun parhuriaonon, di lawaso huriam laho marningot akka ruas ni huriam nong moding di bagasan nasa tahun parhuriaonon. Dalam mudoi Tuhan lau paingotok kami, dohot mengajari kami, asa marbisu kami, madalani ngolunami. Tuhan, hupasada kami rohanami rotu adopamu, laho martangiang mangidohon asini roham. Ajari kami Tuhan asa tangiang doho pangiduan nami hobar tulomoni roham. Hutangnya ko kami akadongan nami na di bagasa parsahiton na dirawat di rumah sakit manang di Jabu. Asima roham Tuhan. Pasu-pasu masude usaha pangobation na pinatupan ni keluarga. Pasu-pasu maubat nang si panganon nasida. Asa makokon hahipaso ni di nasida. Urupi nasida dohot keluarga, asa toktong makirim hamalumon, sian asi ni roham. Hutangnya ko kami akadongan nami na marsak, disiala ni parmoding ni anggota keluargana. Saya puli jala pargogoi nasida Tuhan, madalani ari-ari ni ngoluna. Kuhamaleto kami ma Tuhan, ala di basa-basa oko, sadada boru di keluarga, lamondo, Ropa Santo Nababan inang Melinesa Borusitopul. Pasu-pasu matuhad danaki asa ibur magodang dao sia sahid. Pasu-pasu jala parbisuhi natorasna laho pagodakon. Doho mengajari danaki asa gabe danak halamoan ni roham. Utangnya ko kami ruas nabaru di Huriamon ima keluarga Roy Erwin Simare-mare inang Junita Manalu doho sahalat yanakonna. Keluarga Johannes Wahyu sahala manurung dohot inang Meliana Tiurlan Lubatoruad dohot sahala yanakonna. Songoni inang keluarga Nyonya Neti Herawati Hutajulu boru pangaribuan dohot opak halak yanakonna. Saya pasu-pasu matuhan nasida asagabe ruas na mangulu duhiriamon. Parsi dohot diaka ulau nadenggan bae sangap di guarmu. Hutangnya ko kami negara nami Indonesia. Pasu-pasu jala parsahalai masude panggonggom ini bangsonami. Asa margogo dohok marbisuk nasida
lahu pada laton pemerintahan, pada laton uhum doh peraturan di bagasan hati goran. Pargogoi ma pamareta nami, lahu patupahon vaksinasi COVID-10 suya. Tusude warga negara na berhak madapok vaksin COVID-10 sia. Ale Tuhan mangido kami, pada uma bangsa nami Indonesia siap COVID-10 sia, doh sian aka parmaran nasing, siap banjir, longsor, gempa bumi. Asasona kami Tuhan madalani hari-hari nami. Utang yakok kami ma pangaradion ni huriam, laho makalason perayaan Advent, Natal tahun 2020 sada, dohot manomu tahun baru 2022. Pasu-pasu ma panitia Natal ni huriamon, laho para deho sudi acara dohot perayani, dohot denggan, baik sangat di guarmo. Ajari mahami, sude ruas ni huriam, laho pasahato pelian nami tuho, ima pelian bulanan, pelian ibadah minggu doho pelian hamalateon, songot tadda ni haporsiaon doho pangokohonon nami, hodo haroroan ni sude pasu-pasu di ngolu nami. Naing begion nami mahatam, na pinasa ni naposom amang pendeta kalpinopus sunggu. Pasu-pasu jala parbisuki mana posomi, laho pasahaton hatam, asahobar tulomom. Leho di hamiroha nasihol doho uduk, laho manangihon hatam, asaga bebo kali di ngolu nami. Upasatami masude ngolu nami tuho Tuhan di minggu nanaing ron. Saya dongani jala ajari kami mamilangi ari-ari ni ngolu nami. Leho di hami bisuk asa huboto kami mangulahon nahobar tulomoni roham. Pasu-pasu kami diaka ulaon nami namarragami, jala asima roham, loas maimar parbuwe, asalam tabba aka ulaon nadenggan, boi patu paon nami, bae sangat di guarmo. On matangiang pangidoan nami, alede bata ama, asima roham, jala tangi homai, nahu pasatami tuho, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amin. Huriani tu hatta, sahat mahita tu acara parningotan di akanaung moding. Marede mahita sian bukede nomor 235 ayat sada dohot tolu. Hamu akadongan saporsiaon na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, molo tapatupa pe sadarion parningotan ni akanang moding, dang na mangarukari sidangolon parningotanon. Ale marhite parningatonon ni akanang mondingon, ingotot tamahita pe na ikumarujung do, ditiki na be songon akadongata nang parjolo mondingi. Dang siya biar besorop ni hamateni ay nunga di patuduk tua Yesus Kristus marhite-hite haheonna siya namate. Jo hamatean di dia hamonang mi, jo hamatean di dia sorop mi.
alai dosa-dosa rop ni hamatean jala pati kido gogo ni dosai ale moliate madi debata napa monang hita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus atong tabege manuaing goar ni akka dongata naung jumolo modding mulai sian Minggu 22 November 2020 satu Minggu 21 November 2021. Parjolo Marjuki Silalai Tubuh 10 Desember 1945 Moding 8 Desember 2020 umur 55 Weksion Paduahon Amir Nenggolan Tubuh 23 Desember 1962 Moding 22 Desember 2020 umur 58 tahun Wik Galilea Patuluhon Horas Simatupang Tubuh 23 Mei 1961 Moding 6 Januari 2021 tutup usia manang umur 50 tahun Wek Kanaan Obaton Pitor Sitopul Tubuh 10 Oktober 1944 Moding sia Maret 2021 umur 76 Wek Sion Palimahon Manahara Manulang Tubuh 26 Juli 1944 Moding 10 Mei 2021 umur 57 Wek Ebenezer Paunopon Marudin Dolok Saribu Tubuh 10 November 1940 Moding 10 Mei 2021 umur 80 Wek Kanaan Papituhon Situa Emeritus Krisman Simanjuntak Tubuh 10 Desember 1944 Moding 10 Juni 2021 umur 76 Wek Jerusalem Pawaluhon Budiman Budayaman Nadeak Tubuh 20 Desember 1956 Moding 17 Juni 2021 umur 64 Wek Ebenezer Pasiahon Maringan Nebaho Tubuh 1 Mei 1970 Moding 5 Juli 2021 umur 91 tahun Wek Sion 10 Metra Nixon Situmeang Tubuh 17 Mei 1970 Moding 21 Juli 2021 umur 42 tahun Wek Kanaan Pasupulu Sadaon Frans Yohanes Simanungkalit Tubuh 10 Oktober 1922 Moding 22 Agustus 2021 umur 38 tahun Wek Ebenezer Pasopul 2 tahun Elvani Rosmaida Situmorang Tubuh 20 Mei 2010 Moding sia September 2021 umur 8 tahun Wek Kanaan Sabutolu Luhut Arianto Hutasoid Tubuh 26 Juli 1950 lalu Moding 2 November 2021 umur 63 tahun Wek Kanaan Saplopat
Rotua Apriliani Parulian Simanjuntak. Tubuh 20 April 1984. Moding Sia November 2021. Umur 37 tahun, Wek Bethlehem. Torp ina monding ama 12 halak, ina sahalak, dakdanak sahalak, punguma sudena 10 pahat halak. Marede mahita sian buku ende nomor 347 ayat 1 ayat 3 sai marsipaidan. Donjong mahita salutna. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo majou hami jala hodo na panguluhon akan na pinilipmu tuhuriam na bariai. Mauliati marohanami, ala naung dipasato hami tu anakmu, asa ibana na punahami. Asi maroham, say pargogoy mahami mangulahon na didok ni hatam, asa do muhami dohot naung tolhas tulabungmu. Say patogu maha porsyon nami, sahat roh di ajal nami. Asa saat tami sogo tuhalalas ni roha na sumurung, na pinaradem di akan nama kaholong ho. Asa pujian nami ho disi saleleng ni leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maite salutna. Marede maita sian buku ende nomor 522 ayat 1 ayat 2 surgoi sambulot tadui. Namamu
sorgoe amado Mesiai on disi. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salut na. Damang dainang na diholong Yesus Kristus. Hatan debata tuhita di bagasa tikyon di minggu ujung tahun parhuriaon. Hud parningotan di aka dongan nong moding. Ima dienet sian kitab pesalmen. Pesalmen biddu siapulu. Mamuka mesian ayat sada mengunjungi ayat 12. Manang sian Mazmur 90 ayat 1 sampai ayat 12. Ujaw matuhita kamang akainang tapayut-iuk madibaga surat tabi. Songon maidok hatutongon ni debata dohot hagaleon ni jolma. Tangiang ni si Moses naposo ni debata. Ale Tuhan sayhodo hapurusan nami marsundut-sundut. Tagan so tubu dope akadoluk. Jala tagan so adong dope ditubuhon tanhon dohot portibyon. Nunga arokyakko ale debata. Sian saleleng nileleng na rodi saleleng nileleng na. Hodo ho dungi didokho muse mulak mahamu ale jolma manusia. Ay sobokkon sadari na tuarin naung salpudo na 1000 tahun. Yang go di jolom. Jala songon sada gasi perjaga di borngin. Diubakodo nasida. Jadi mate mana sida. Manogot nahi. Nunga martubur diulai songon duhut-duhut. Torangari marbunga doi. Jala martubur. HP bodari nahi. Disabido jadi malos. Ay siap do hami dibayen rimasmu. Jala binain ni parpier ni murukmu. Ubahit topu mago hami. Nunga dibaik ko hajaton nami tujolom. Dosa nami akan nabuni tu hatiurod dohot hatiurod ni bohim. Alem moru do akka ari-ari nami sudena dibayen rimasmu. Ay songon hoi sada do lau suda akka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun do. Jala molo marahogogo situtu diaek do 80 tahun. Jala hina denggan nasida do hangulutot dohot halo jaon. Ay hatup situtu do lau salpu. Jala habang do hami. Tung ise ma tumanda gogo ni rimasmu. Jala dihabiari ho bartu pangonani rimasmu. Say parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan roha na bisuk kami. Songonima sahatna. Dang adong nahot totong asing ni debata. Dang adong nahot totong asing ni debata. Tidak ada yang kekal selain Allah. Tidak ada yang kekal selain Allah. Damang dainang na diolong Yesus Kristus. Molo berbicara tangiak kita. Seandainya kita berbicara doa. Kebanyakan orang molo disukut tuhita, apa sajakah isi doa kita biasanya dalam sehari-hari? Pasti do totu akamang akainang ragam alustate. Bisa jadi do di tangyang tai di dalam doa kita sampaikan, Tuhan berikanlah kesehatan kepada kami. Adong do muse mungkin Tuhan berikanlah berkat-Mu kepada kami. Molo akadak dana, misalnya kaum anak, pasti do tangyangna, Tuhan berikanlah umur panjang kepada orang tuaku. Jala ido akamang akainang somalna molo martangnya kita. Biasanya ido memang tangyang ta. Biasanya isi doa kita itu memang itu. Ido somalna te. Alai di bagasa tikion akamang akainang di pabuahau do tuhita. Tangiang nisi Musa marhite kitab Pesalmenon.
adong do nangurumikot sian haipason, sian berkat, sian gajang yumur. Aha maya kamanga kainang tangiang ni si Musai. Idokon si Musa do marhite di bagasan tangiang nei. Di dalam doanya dia meminta, Tuhan ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Molo berbicara tentang pangidonia kamanga kainang, kalau kita berbicara tentang permintaan itu, isi doa itu, sangat jarang itu kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Karena bisa dipastikan manang piga-piga halak maboi dohono nati akamanga kainang yang menyampaikan doa, Tuhan ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Aha doa kamang akainang artini ajar mahami ale Tuhan mamilang-milangi ari nami. Apa artinya dari permintaan si Musa itu? Di dalam arti ajarlah kami menghitung-hitung hari kami, bahwasanya nion tangyangon doa ini pada saat itu memang disampaikan si Musa pada saat di akhir hidupnya. Dia sudah tua manginang. Jadi tiki di Rajumi Ibana do dia merenung, aku udah tua rupanya. Bentar lagi rupanya hidupku. Tokinai nama tikikku. Bahwasanya dia mau mengatakan seperti ini manginang, kok nggak bisa lah ya. Nggak usah mati, harus melewati kematian. Biar aja hidup selamanya. Artinya kamanga kinang nengidokon si Musa, hami manusia nang salpu do. Yang mau matinya rupanya manusia. Tidak ada manusia yang mengalami hidup kekal. Tidak ada. Harus mati do. Idokon si Musa do, holat debata sabing do, naso mate jala ibana do na kekal. Takas do ya kamanga kainang naboy tabereng nakin di ayat paduahon. Didokon dong si Musa katakan sebelum ada gunung-gunung, sebelum dunia ini diciptakan, kalau bahasa Indonesianya, sebelum dunia ini diciptakan, Allah sudah ada. Bahkan sampai selama-lamanya Allah akan ada. Artinya amanginang dan terbatas. Tuhan Allah tidak terbatas, tapi manusia terbatas do. Makanya nakin idokon si Musa tokinai nama tikiku. Ido parjolo naing paboahon akamang akainang padohan nakin ajarlah Tuhan kami menghitung hari-hari kami. Bahwasanya manusia itu terbatas, tapi ada yang tidak terbatas, ada yang kekal. Isemai Tuhan tadebata akamang akainang. Alani idokon si Musa do dia sada tuhodo hami marpakirimon, tuhodo hami dokon marhapurusan. Ala diboto si Musa do ibana do na kekal, ikon tu ibana do marhapurusan akamang akainang. Asa dapotan dotong ngulu na saliling-liling nih. Ido parjolo nengidokon ajarlah Tuhan kami menghitung hari-hari kami. Jala keterbatasan manusia, tarida doya kamanginang, keterbatasan manusia itu terlihat ketika dikatakan bahwasanya manusia hanya sebatas debu. Moridokon bahasa Watak nakin, manusia itu hanya sebatas orbu do akamang akainang. Dia hidup, kita hidup, manusia hidup karena hanya napas kehidupan dari Allahnya, makanya kita hidup. Tapi ketika Tuhan memanggil, mengambil napasnya kembali, kita akan kembali ke debu. Kembali do musita kamang akinang tu orbuk. Artinya memang terbatas do manusiai. Tidak ada manusia yang abadi. Molo taboto do tuat tadebata na kekal, naso terbatas ikon mar haporusan do hita tu ibana. Asa tong jalo otta nakin kehidupan yang kekal.
Jala marhite padohan ajarlah kami Tuhan menghitung hari-hari kami. Nangidoko do musea manginang bahwasanya singkatnya waktu kita hidup di dunia ini. Paduahon singkat doa kamang kainang. Singkatnya rupanya hidup kita di dunia ini. Tidak lama. Takas doi idokon si Moses marhite idokon ibana ayat 4 akamang kainang. Melalui ayat 4 Musa mengatakan ay sobokon sadari na tuari nang salpudo na 1000 tahun. Artinya kalau bahasa Indonesia kamang kainang. 1 hari sama manusia 1000 hari sama manusia 1000 tahun. 1000 tahun sama manusia, 1 hari sama Tuhan. Artinya seperti ini amanginang, seperti ini. Kalau umur manusia nanti di ayat 10 kita dikatakan paling tingginya itu dikasih 70. Bahkan ada yang lebih. Ada ya amanginang ya sampai 80 tapi ngaidokon hangaluto non menderita dan nasida. Tapi amanginang mau dikatakan seperti ini. Kita 70 tahun paling tinggi. Kalau diperbandingkan memang sama umurnya lebah atau lalat, itu umur lebah itu hanya sebatas 4 minggu. Memang mau diperbandingkan tuh sih, kalau dibandingkan ke situ, bahwasanya ya memang kelihatan panjang umur manusia. Tapi kalau diperbandingkan kepada misalnya menginang usianya kura-kura, ulului haminakin, kura-kura itu dapat hidup sampai 200 tahun. Molo diperbandingkan tu kura-kura manginang, tarida ma umur ni manusiai sangat pendek. Sangat pendek do HP. Molo diperbandingkan tu tuhata debata na kekal, sangat pendek. Artinya akamang akainang. Misalnya molo tabereng isema umurna paling ganjang di Alkitab, ima si Metusala te. Umurna 100 tahun. Ditabai pe amanginang 31 tahun naik gabe 1000 di tuhata debata olah sehari do ya manginang. Artinya memang singkat do ngoluta. Singkat hidup kita sebenarnya manginang. Jepek do. Tidak panjang. Jala didoko do muse amanginang bahwasanya hidup itu singkat seperti ini. Seperti jala songon sadagat si perjaga di Borngin. Seperti penjaga di malam, dia tidak terasa waktu itu amanginang. Misalnya kalau kerja malam, aku dulu sebelum jadi pendeta amanginang ya, aku sempat kerja di PT. Itu tahun 2011. Memang tidak tahan lama teh. Palingan ono bulan do hudalani. Jadi di PT on adong do sip pagi, adong do sip Borngin. Ale memang mololas roaku, aku paling suka itu masuk malam. Kenapa masuk malam saya katakan? Karena memang molo masuk malami dan terasa pagi amanginang. Masuk jep itu, karejo songoni, ngajup panganon jep itu pagi. Ale molo misalnya masuk pagi hita, jam 7 pagi, pulang nanti sore, itu kayaknya lama sekali. Tapi ketika kita masuk malam, aku pada saat itu masuk malam, memang waktu itu tidak terasa. Seperti cepat kali dia amanginang, berputar waktu itu amanginang. Artinya yang idokon, gak terasa hidup kita ini amanginang. Singkat do. Singkat tian. Jala diumpamahun si Musa kamanginang. Diibaratkan si Musa lagi seperti rumput-rumput. Pada saat pagi hari itu mekar memang. Tapi jumpa sore hari, boy do honon diokonakin akamang akainang. Malos do. Malos dibungai. Kalau di bahasa Indonesia layu. Seperti itulah proses hidup kita di dunia ini sangat singkat. Alania kamanga kainang, idokon si Musa do Muse, kesingkatannya itu terlihat karena kita memang melakukan dosa yang menginangnya. Itu di ayat 7 sampai ayat 8 sama 9 karena kita melakukan dosa Tuhan marah. Dikasih memang singkat waktu kita menginang. Dulunya memang sebelum terjadi yang namanya air bah, itu umur manusia itu sampai ke 800 sama menginang. 800 900.
Tetapi ketika selesai yang namanya air bah itu, dikasih Tuhan memang lagi, masanya orang si Musa ya, 120 tahun. Alai alani rimas ni bata ala membereng manusia, godang membedosa di bae keterbatasan umur kita itu amanginang 70 bahkan boy dulu lebih. Alai pada intina 70 tahun. Ima singkat ninguluta kamanginang. Alai mau letak perbandingkan nakin, kalau kita bandingkan memang sama tahunnya Tuhan, hidup kita sangat singkat. Karena di dalam kesingkatan inilah amanginang dipangidoon si Moses dimintakan si Musa supaya ajarilah Tuhan saya untuk menghitung hari-hari. Mula menghitung hari-hari akamang akainang dang menghitung sonari hari Senin, marsogot hari Selasa, marsogot nei hari Rabu dangi. Tidak, bukan itu. Bukan mau bilang tahun sekarang 2021, tahun depan 2020, bukan itu. Jadi aman yang dokon, markite, ajari memahami Tuhan, mamilang hari-hari nami. Bahwasanya supaya kita sadar. Kita sadar bahwasanya hidup ini singkat amanginang. Molawa amanginang hupikiri baru kira-kira 3 bulan nasalpu dua audison. Kalau saya berpikir amanginang merenung, kayaknya baru berapa bulan yang lalu aku di sini. Palingan 3 bulan yang lalu. Tapi gak terasa menginang. Udah hampir mau setahun, tanggal 1 bulan 12 nanti. Rupanya udah setahun. Artinya menginang sekali lagi. JP dong ulut tahun di Portibion. Alani songon idokon si Musa. Ibana marpangidot dang arta menginang. Bukan arta yang dia minta. Ya. Bukan kesehatan lagi yang diminta menginang. Walaupun itu ada di ungkapan hati. Tapi yang paling penting itu adalah yang dia minta. Ajarlah aku Tuhan untuk menghitung hari-hariku. Ketika dia membilang itu, ketika dia mau mengatakan permintaannya itu, berarti dia sadar. Sadar, iya, gak terasa waktuku. Apa yang aku telah perbuat. Ado nanunga terbaikku. Namambayan las ni rohan dia bata. Apa yang telah kuperbuat yang membuat menyenangkan hati Tuhan. Makanya didokon si Musa asa membain las rohani di bata dipangidoni bana doa menginang bisuk. Katanya tadi gini ya, saya parwai mahami mamilangi aka arenami asa dapotan rohana bisuk kami. Kalau bahasa Indonesianya katanya menginang supaya kami dapat kebijaksanaan. Ketika sudah ada bijaksana itu amanginang di dalam diri kita, kita tahu melakukan apa yang pas. Kita tahu melakukan apa yang tepat. Kita tahu melakukan apa yang benar. Apa yang diharapkan Tuhan ketika tinggal bijaksana di dalam kehidupan kita. Karena kalau berbicara tentang bijaksana amanginang, bijaksana itu kan berbicara tentang memilih yang benar dan tidak benar. Hanya di dalam Tuhan ada yang namanya kebijaksanaan amanginang. Kebijaksanaan bukan berbicara tentang pintar, akademis, bukan. Sekali lagi, aku udah pernah menjamitakan juga memang. Bukan berbicara kepintaran akademis. Bukan, kebijaksanaan itu adalah tahu menentukan mana tindakan tepat, mana tindakan benar. Jadi ketika itu amanginang tinggal di dalam diri kita, ketika itu yang kita minta, ajarlah kami Tuhan menghitung hari-hari kami supaya kami dapat kebijaksanaan. Kita pun amanginang yang namanya tadi kehidupan kekal yang telah Tuhan berikan melalui anaknya Tuhan kita Yesus Kristus. Tinggal matuhita kamanga kainang saliling-lilingna. Kita jadi bagian yang namanya orang-orang yang mendapatkan kehidupan kekal. Ketika memang kita mau amanginang ya, menghitung hari-hari kita. Jadi menghitung hari-hari itu amanginang menyadarkan kita itu amanginang bahwasanya tokinai do HP nguluta. Jangan kita berpikir amanginang karena masih sehat kita. Masih sehatnya aku. Enggak penting itu menghitung hari-hari. Yang penting udahlah hidup untuk senang-senang. Hidup untuk happy-happy.
So tung tapi kiri songoni. Kita nggak tahu amanginang. Memang dikatakan donakin batas usia itu memang 70 tahun. Kalau 80 tahun pun itu udah idoko nakin boy madohonan amanginang. Gudang do maaf amanginang dah. Marung ungut nggak marung ungut. Akan tua-tua. Nggak godang marung ungut. Tapi itulah amanginang. Ada memang yang lebih. Tapi umur tidak ada yang tahu. Bisa jadi kita amanginang. Sekarang sehat. Tapi besok kita tidak tahu apakah kita masih sehat atau tidak. Bisa jadi saya sekarang berjamita. Nggak tahu saya besok entah gimana. Artinya amanginang. Entah kapan pun itu, entah sampai 70 tahun, entah sampai 80 tahun, entah sampai 100 tahun pun kita. Tapi yang paling itu amanginang, seberapa bermaknakah kita di hadapan Tuhan? Sudah berapa besarkah kita membuat hati Tuhan senang? Itu yang paling penting amanginang di tengah-tengah kehidupan kita. Bukan persoalan aku mau Tuhan 90 tahun, aku mau Tuhan 100 tahun. Bukan itu yang paling penting. Bukan. Melalui nats ini, melalui perkataan ajarlah kami Tuhan, menghitung hari-hari kami, mau mengatakan bahwasanya kita untuk berpikir bahwasanya hidup ini hanya sementara, hidup ini hanya singkat. Untuk itu amanginang, karena singkatnya hidup ini, ya marilah kita pergunakan waktu yang diberikan Tuhan untuk menyenangkan hati Tuhan. Untuk menyenangkan hati Tuhan amanginang ya. Melalui apa? Dari kehidupan kita, kehidupan nyata kita. Melalui orang-orang di sekitar kita, melalui keluarga kita. Melalui gereja, bisa jadi amanginang. Dipanggil dohita, lahu pasonakon rohani debata, marhite tiki nandi lehon na dope tuhita. Jadi jangan juga berpikir aku kan masih muda. Tidak. Jangan berpikir aku masih lajang kok. Masih panjang lagi umurku. Oh, itu salah. Akhirnya karena masih muda kita pikir, kita terlena, masih panjang lagi ya umurku. Tidak kita persiapkan diri kita. Kita tidak mau menghitung hari-hari kita. Di situ salah amanginang. Di situ adik-adik yang masih muda, jangan berpikir karena masih muda, jadi tidak menghitung hari-hari. Itu sangat salah. Itu sangat salah. Sekali lagi, memang kita diberikan Tuhan, umur itu memang batasan untuk semua orang 70, bahkan lebih 80, bahkan ada 100 tahun. Tapi tidak ada yang tahu amanginang. Sekali lagi adik-adik ya, tidak ada. Bisa jadinya, ya seperti Amang sampaikan tadi, Amang bisa berdiri sekarang, tapi tidak tahu besok. Alania kamang akainang. Marhitepe di liturgi tat ate. Marhite liturgi dokodo nakin bahwasanya ini adalah tahun parningotan aka namonding, bahwasanya manginang idokodo molo bahasa Latin na mementemori ate. Dikatakan ingatlah akan kematianmu, seperti yang kita bacakan tadi. Kita pun amanginang akan ada waktunya dibacakan. Tapi waktu kita nanti tiba saatnya nama kita akan berakhir, akan mati. Persoalannya amanginang, sudah berapa banyakkah perbuatan-perbuatan yang menyenangkan hati Tuhan kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Alania amanginang, saleleng nguluta waktu yang diberikan Tuhan pada saat ini sampai ke depannya, sampai selama kita hidup. Sekali lagi, nats ini memanggil kita supaya kita untuk mempergunakan waktu yang diberikan Tuhan untuk menyenangkan hati Tuhan. Amin. Tapasada marwata martangnya kita. Mau lihat di pasar rohanami mengnabasa disalut dengan dibasam asin roham na ditari parhoko di tonga-tonga perngulun nami. Marhite hatam na nungatolhas di tonga-tonga permingguan nami. Tarlumo bele Tuhan di minggu ujung tahun parhuriaon Uhud parningotan akan monding. Marhite hatamiare Tuhan di paingotoko rohami. Asa unang lupa hami mamilang-milangi are-are nami.
nani lehomido pe tutonga-tonga parngulu nami. Asa totong ale Tuhan sadar hami, hurajumi hami bawasana singkat do ngulu namion. Sementara do ngulu namion di portibio na mengena basa. Alani ale Tuhan, pargugoi hami, dinalaho mamilangi ari-ari nami. Asa totong ale Tuhan, marhite hubilangi ari-ari nami, hulau kami ma akan adenggan, akan asitong, akan abonar, tarlumo bele Tuhan, aka ulaon na mambayan las ni rohami. Alani ale Tuhan, hurajumi hami do jolma nagaledo hami, molo mangasau diri nami, dang mampu hami, dang sanggup hami. Alani amang nabasa totong ma to diparbademi, napaingotok kami, jala napargogoi hami, dinalahu mangulahon hatami di tonga-tonga parangulon nami. Asa marhiti hulok kami le Tuhan, hatami di tonga-tonga parangulon nami. Marsangap ma guarmu na badiei. Di bagasa tikyo pele Tuhan upasatami ruas ni Uriam, natongon di bagasan Parsaiton asiroham. Lehon haipason, lehon hamalumon, marhite pasu-pasumu aka ubat. Nang pasu-pasumu aka dokter, manang tenaga medis na merawat nasida. Asa jupang hamamalum, nang haipason di pamatang nasida le Tuhan. Asa boy ale Tuhan diari dari na mangihun. Boy mahami rap marpungu. Rotu bagas joromon. Dinalaho mamuji pasangapon guarmu nabadieng. Nang songoni pele Tuhan, dia manami inanami saluhutna, natongon di bagasan parkarejoan, totong ale Tuhan, pasu-pasumu saluh parkarejoan amanami inanami. Asa majadi saluhutna ale Tuhan, akan nanilatangan ni amanami inanami. Asa boy pakyo nasidai dinalahu mangurupi, aka dongan namarhurangan. Pakyo nasidai dinalahu manguruti, aka area nasida. Nang songoni, yanakon ruas ni Uriam, natongon di bagasan parsikolahan, asiroham. Lehom mahapistaran, doh abison na siya kui. Asa boy manghiuton parsiajaran sientong-atong sekolah nasida. Natongon manguli parkarijoan asir mal Tuhan, lehom ma parkarijoan na sesuai do jurusan na. Nang songoni natongon di parkarijoan, totong dongani nasida di bagasan parkarijoan nasida. Saat dioma le Tuhan ngulu nami, tarlumobi dinalau huduti hami le Tuhan, aka ulau nami di bagasan area nami, nanilihomi do petu hami, dongani hami, asa pos rohanami dinalaho mandalani area nami. Mauliate ma di pasar nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amin. Tauduti mamusea kamang akainang, marede kita siang buku ende nomor 222, ayat sada do namang Uhud Papua pilihan. Sihan sude paguliana
Tapasahap ma peliata tuhara jaun debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut sileo-leo na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami ma siya na nilai homi tuhami, pelian nami tuho, sejalo may gabi uap nusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasek kami pelianon, pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutan dahami, godang ni sileon-leon mitu hami, asalam girgir hami mandok ngoleati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu ro di saleleng ni leleng na huingotami sadarion akan namati siya kami nang pajoloho tulabungmu dihodo anak kisu di Banua Gijang jala di kapodoi di aka na mangason Tuhan Yesus Kristus naruka dorohanami sadarion marningot ajal nami dohot haheon ni daging di hari sogot mauliate marohanami tuho ala ditubuhko hami tu pakirimon na mangolu gabe partoha pami di hanguluan na sorasuda dada nama dele hami di hari parningotanon alai nama ludo hami di sabulo niton dinami nunga torop dongan nami naung nialapmu tau si paingot do ujung ni langkana sida di hami bain pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni langkana mi be. Saya sungguli marhuanami mambayan tiruan na denggan di akka pinopernami. Saya apuli mana naik, saya apuli ma na marsak roha dohot na matean. Asa unang mangadungi jala badere na sida. Saya taiti maroha na sida, mamereng dopak Gijang. Salehot to dim tuhami, asa takas di hati dakko tuhami. Nang dohot dohami anakmu, jala panea di arta na di Banua Gijang. Saya padao ma gangguni roha siya kami. Asa hot haporsen nami maniup Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubolu sami rura linggoman ni hamateni. Molo humor mata nami be, ukap ma mata ni roha nami. Asa takas ni ida dala Tuhan sonang ni. Molo halang dila nami, sobinoto be makuling, pargogoi mahami marhite-hite tondimi. Asa terjo kami alea mang satu tanganmu ma tondiku saya patiur hian rohanami asa hobas lakanami jala sonak kami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang saya pinar badia maguarmu saya roh maharajammu saya saut ma lomun roham di Banua Tongonsong di Banua Gijang leho matuhami sadarion hanguli syapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu siat tuata debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasarhom madamena tutodim. Saloma manginang ala kebaktian jam 10 naik masuk tapahatok ma haruar siap bagas joroni Tuhanon ala parkir peneng dipakai do sahalinai amanginang sian hami parhalado asa tapahatok ma mulak ala adong kebaktian berikutna mau lihat